Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play The Walking Dead. Ich bin Exos19, es ist Episode 4. Ja, wir sind gerade auf der Suche nach einer Batterie fürs Boot. Wir sind hier in Crawford, da wo die gesündesten, stärksten und gescheitsten Leute sich zusammengeschlossen haben und keine Alte und kein Kind haben wollen und was weiß ich. Einfach zum Überleben. Da Prinzipien von Crawford und so könnte man alles lesen, aber ist egal. Wir müssen eine Batterie fürs Boot finden. Wir haben uns aufgeteilt. Ich höre Zombies da draussen. Wir haben uns aufgeteilt The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not? Ja, ich komme. Eben, der Ken holt Benzin, die anderen holen Medizin und wir zwei holen im Autoshop Batterien. Während Clemmy beim Ben bleibt. Ich finde es eine tierische scheiß Idee, aber ich kann nichts machen leider. This must be the door to the alleyway where the auto shop is. Okay. But where the hell is Molly? Ja, sie ist dann schon rausgegangen. Molly, you out here? Nicht. Guess I'm not going that way. Looters will be shoot on sight. Ja. Plünderer werden bei Sichtkontakt erschossen. What? Was ist das? Kann ich das tun? Tatsächlich. Ja, sehr gute Idee. Wie kommst du zurück? Oh, Lee. Damn, it's jammed tight. Okay. Da brauchen wir irgendetwas. Walkers. Better not get too close. Aha. Ja, und jetzt? Zum Mitnehmen haben wir nichts. Holy shit. Leave him! Ah, Schmolli. He's mine. Was machst What du? were you doing up there? Oh wow. Die hat ein bisschen Probleme. Molly? Molly! What? Oh wow. Ich denke, I er ist think tot. you got it. One more! Oh wow. He's wearing medical scrubs. Some kind of scientist or doctor, maybe? Ah. Yeah, well, he ain't shit now. Ich glaube, sie haben gekannt vorher. Wahrscheinlich hat er sie von der Bettkante gestoßen, Mann. Did you find us a way in? Yeah, but the garage door's jammed. Can't raise it. Huh. So what now? Not a problem. Look what I found. Ah, er hat einen Oh Wagenheber. yeah, that'll work. Sie ist sehr gute Hilfe. Molly, hast du Lust zum noch ein bisschen ragen? Fast. Los, da unten. Come Oh! on! Ich muss sicher Q drücken. Ich bin schon jetzt im Q drücken. Yes, yes. Get in. Und jetzt? Nein. Der kommt noch. Molly. Wetten wir, er tätscht dann Wagenheber und wir kommen dann nicht mehr raus? Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door. Gut, okay. In dem Fall doch nicht. Was haben wir dort? I can't reach it up there. Ah, ist lustig. Da, lass mal runter. No power.
No power, of course. It's locked. No Locked. way in. Hast du noch? Ja gut. Ich weiß doch auch nicht, was Boot für eine Batterie brauchen. Das könnte noch eine passende sein. He? Well, I can see where the battery should be. Haha, It's not. Perfect. ist schon gelootet worden. Molly, mit dir haben wir noch nicht wirklich geredet. Alles Something you okay. need? Der was all Zombie that da about aussen, back was there? ist mit dem los gewesen? He came at me up on that rooftop. Tried to take a bite out of me, so I took care of business. What, you got a problem with me killing geeks? No. It just seemed like you went to town on him a little more than you needed to. Aha. Hey, you never really know when those things are all the way dead. I was just making sure. Look, you want to get this battery or not? Time's wasting. Ja, ich weiß. Schon gut. So, Crawford, was weißt du darüber? What do you think happened to Crawford? Don't know, don't care. As far as I'm concerned, these fuckers got what was coming to them. Yep. Not a lot of sympathy for all the people who died here, huh? I have about as much for them as they did for the sick and the old and anyone else they didn't think was fit to belong in their little paradise. So yeah, fuck them. Ja, irgendwie hast du recht, sorry. Und wieso hilfst du uns? Wahrscheinlich einfach, weil sie egoistisch ist und weg So kann why mit did you durch decide das. to help us? I told you, I'm expecting a ride on that Eben. boat once that hillbilly friend of yours has got it running. You sure that's all of it? You want to keep interrogating me, or do you want to get the damn battery and get out of here? Ja, ist I'm schon going gut. to have a look around. You do that. Schon gut, bleib mal easy. Looks like it's the hose for the lift hydraulics. Der Hose. Gut, also so ein Schlauch, Gasschlauch oder so. Don't think I can pry that hose apart with just my hands. Maybe if I had something to cut it with. Cut it. Okay. Werkzeug? Hast du Werkzeug, Frau? Something you need? Yep. Think I can borrow that hook thing of yours? I don't know. Hilda and I have been through a lot. Hilda. Hilda. That's what I call her. Don't judge. Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch. Oh, wow. I got your promise now. Not a scratch. Hilda. Komm, Hilda. Mach mal. Da. Los. Hilda. Was? Aha. Did it. Logo. That's probably not good. No shit! Ohne Scheiß, ist nicht I'll gut. try to hold them off. Hurry! There's Schnell the die battery. Batterie raus. Finally, something goes right. Ja, Logo ist die Batterie, sonst können sie ja nicht läuten. Still attached to the terminals. Was? Ja, das wollte ich doch machen. Still attached to the terminals. Still attached to the terminals. Was? Terminals? Ah, du Mickey, Got that was one machst off. du? Go ahead. It's off. Go ahead. Alright. Got it. Yeah, but we still got a problem here. Ja, Put mach's it in weg. here, I'll carry it. Okay, follow me. Alright. Los. Sie sind da. Move your ass! Alright, du bist ja durchgekommen. Gut. Leitern. Oh, wow. Knapp gewesen. Ich bin Rockstar. Wuhu. Skylight. Skyline. It's shut. Shoot it out! Ja, wirklich. Da kommen noch mehr. Okay. Es ist so geil. Eine richtige Parkour-Frau. Alright. Damn. Puh. Batterie. Now we're on Hammer. the roof. Do you ever stop complaining? Come on. Du mit deiner Hilda. Ja, great. Come on, what are you, chicken? Jump! Chicken? What did you call me? Well, now that you mention it,
Let's try. Yes! Puh. Gut. Ah! Ja, gerade will sagen, jetzt sind wir genau schon wieder da. Wir sind ja nur kurz um Sick. Come on. Later. Something I gotta do first. What? Gib mir Batterien, gib mir Wait, Batterien, you gib mir still got the Batterien. battery. Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. Oh. See you back in class. Molly! Damn it, what the So hell eine is she doing? Sau! Einfach, dass wir nicht abhauen, ohne sie behalten sie jetzt Batterien. Bloody Locker, was hat's da drinnen? Logan. Another combination. Logan. Jetzt bin ich natürlich interessiert, ob wir da... Nurse Station, habt ihr etwas gefunden schon? You guys need any help? Thanks, but I think we're almost in. We're taking care of it, Lee. Don't Okay. worry. Haben das Schloss so fest angestarrt, dass es fast aufgeht. Das ist gut. Das würde ich auch so machen. Was ist denn? Crawford. Must be the guy who ran this place. Looks like he figured himself as some kind of supreme leader. Gender under 14, okay. Ja, ja. Übler Platz halt einfach. Ja, in dem Fall. Gehen wir schauen. Little help! Little help here! Little help here, okay, okay. Kuh und The doors won't close all the Ja, mit dem Kopf dazwischen. Bam. We got Break the door with something! Hilda? Ah nein, es ist nicht Hilda, es ist Brunhilde. Jetzt tu rein. Yes. That'll hold? damn well better. Ich denke, nicht für immer. You got the fuel. Sehr schön. Let's not start high-fiving each other just yet. Let's get the hell back to the classroom. Yep. Give us a hand with these fuel cans. They weigh a goddamn ton. Ja, ist cool. Hey, es macht mir so Angst, das Geräusch. Und apropos Angst, die neuen Enderman-Geräusche machen mir auch Angst. Habe ich gestern herausgefunden. You're back! Yeah, and we made out pretty good too. Ja, Great Mann. work, Kenny. Was How you machst doing du? with that door? Not so good. Ah, Let me give you a hand. Did you get that battery yet? Molly ist Yeah, abgehauen mit Molly der. has it. She should be back here soon. She'd better be. Die dumme Sau. Und was bist du eigentlich für eine? Mit wem schimpfst? Hey, Bree? du... Hey, Lee. Thanks for all your help back there. I don't think we would have made it without you. No problem. We're all on the same team. So, du bist ein Krebsüberlebende. So you're a cancer survivor, like Vernon and the others. Yeah, I was diagnosed when I was in college. Been getting treatment ever since. Just when I was starting to get better, Huh. thought there might be some hope. All this happened. Wow. Lost my whole family. I'm the only one who survived. Funny how things work out, huh? Sehr lustig. Wie lange kennst du How Vernon? long have you known Vernon? Couple of years. He ran our support group. He was really great, helping me come to terms with my disease. But how do you come to terms with something like this? With a place like Crawford? I don't know what I or the other survivors would have done without Vernon. He's the one who held us together, kept us alive. Und was weißt du oder was denkst du über Crawford? What do you think about this whole Crawford situation? I'd rather not talk about it. Too many awful memories. Okay. Even being back here gives me a bad feeling. Even now, with everyone dead? I got no sympathy for what happened to these people. They weeded out the sick and the old, even children, those least able to defend themselves so that they could save their own skins. Whatever happened here, however Crawford fell, I consider it poetic justice. Damn, Okay. that's cold. It's how I feel. If you'd seen what I seen, you'd feel the same. Das kann man sich vorstellen. I'm a little busy here, Lee. Maybe you should go get that battery or help with the medicine. Ja, ist gut, schon verstanden. Du?
bringst den Finger nicht mehr auf. Vorher hat sie den Finger so vorne oben gehabt. So, ey, du Wand, du, dir zeige ich es an noch. Hey, Plüschtierli, beklemme ich eins. Oh, nein. Might come back for these later. Any reading material would be nice once we get on that boat. No power, no TV. Gut, ist klar. Sag mal, was macht ihr genau? Also ich schaue da mal das Schlüsselloch an. Ja, schau mal, man kann durchschauen. Es hat dort so Zacken und so. Oh ja, schau mal da, ein Spalt und unten, oh, und das ist, oh ja, da hat es noch ein Schild und da, ui, schau, ein Spalt. Ah, das Schild. Oh, schau, der Spalt, ja. Ich möchte das gut, Leute, What do we ich möchte still das need? gut. We already got the fuel and the battery. Once we find some medicine, we'll be good to go. So where's this battery you found? Molly has it. She ran off to do something. Well, she'd better bring it back here. I don't know why you trusted that girl with it. We hardly know her. She saved your life, didn't she? Yeah, but what has she done for me lately? Hey, ich weiss auch nicht, was ich wait. soll denken There vorher. is something you can help me with. Was? Something that's been on my mind. I could use your opinion. Okay. What is it? It's Kenny. Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better. He's a good guy, you know? And it's eating me up knowing what I know. I've been Was? thinking about telling him the truth. Ben, come on. This again? It's my fault Duck and Katja got killed. If I hadn't screwed up back at the motor inn, they'd still be alive. Ich will es How am nicht I sagen. supposed to just carry Wenn du willst something like überleben, that? sag's mir nicht. I have to tell him. Are you fucking No nuts? offense, but have you lost your motherfucking mind? Kenny's barely hanging on. You tell him you're to blame? Uh-huh. I don't even want to think about what he might do. I know. I've thought about that. But I don't know how much longer I can keep looking him in the eye. I feel like I'm lying to him. I'm telling you, man, it's a bad idea. Real bad. Hey, Oh, maybe you're okay yeah. walking around with somebody's blood on your hands, but that's not who I am. I can't just pretend it never happened. Okay. Look, Go we for need it. Kenny. We need him to hold his shit together if we're ever gonna get out of here. So you need to keep this to yourself, for the good of everyone. Yep. You hear me? Aber du I fuckst hear you. I'm gonna get back to this. Aber du fuckst ganz sicher ab und es wird alles schlimmer wegen dir, Ben. Ich kann es mir schon vorstellen. Leute, ob es da die Türen noch genau anschauen können und was wir herausfinden mit dieser Türen, wenn wir sie genau anschauen, werden wir das nächste Mal sehen. Bei Xbox 19, das ist Walking Dead. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace!